hpawng ding sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. 2018 ning September praw 8 ya manap shiga ni hpe, ngai Shi Sumpraw Esther hte rau, shi manam chyit sam ai kaw nna hti shana sa wa na ga ai. Dingdung ginwang ginjaw ginra kaw, Chyum laika sharin hpawng ginchyum dat la lu sai shiga. Dingdung ginwang ginjaw, N-gum la mare, Uma bum majoi gawk nu kaw, September praw 5 ya shani kaw nna, 7 ya shani du hkra, masum ya tup Chyum laika sharin hpawng galaw la lu sai lam na chye lu ai. Ndai sharin hpawng hta, sharin sara hku nna, KBC Lahpaw-awn, Sara Hpung Sai Kawn, ginru ginsa labau hte, Karai Masa ngu ai ga baw hte sharin ya ai re. Sara Sin Wa Sau Ing gawn, Awng Dang Lang a Npawt ngu ai ga baw hte sharin ya ai re hte, Sara Hpau Yam Hka Htung, KBC Kawan Sara gawn, Karai Kasang a magam gun hte mungdan magam gun ngu ai ga baw ni hte sharin ya ai re hpe chye lu ai. Ndai sharin hpawng hta, N-gum la mare na hpung masha yawng, marai 160 jan, sa du sharin hkam la ai lam, shi sawk Uma shingran shana wa ai. Lambraw Yang mare up hkang du a gawde ninggang hpe lagat lawk ni dang la lu sai shiga. Lambraw Yang mare up hkang du a gawde ninggang kashun poi hpe September 6 ya shani hta final poi galaw nhtawm, lagat lawk ni dang la lu sai lam na chye lu ai. Gawde ninggang ginsup poi lamang hpe August 20 ya shani kaw nna September 6 ya shani du hkra galaw ai rai nna, final poi hpe lagat lawk hte jawng lawk ni penalty htawng dawdan ai hta, lagat lawk ni 9-4, jawng lawk 9-3 hte lagat lawk ni gawde ninggang lu la sai lam, Lambraw Yang mare na Sara Nhkang Laja shana wa ai kaw na chye lu ai. Gawde ninggang kashun poi hta nambat langai lu ai lagat lawk ni hpe, Sara Hpung gawn gumhpraw kumhpa shagrau ya ai lam, nambat lahkawng lu ai jawng lawk ni hpe, Lambraw Yang Patsan Hpung ni gawn gumhpraw shagrau ya ai lam na chye lu ai. Mare kata kani nanghpam hkoi sai wa lu na matu yaw shada let, Lambraw Yang mare na jawng lawk, lagat lawk, hpau dau lawk, mare baw lawk, htoi san lawk, kasawng IDP hte Wunpawng shanan chyum sharin dabang ni shang lawm ai re hpe shi sawk Ing Raw tang madun da ai. Hpapun ginra kaw shingra hpyen a majaw yak hkak hkrum nga ai shiga, KNU ginra, Hpapun ginwang Lu Daw, Doi Lu hte Pudaw ginra ni hta August hpang 3 bat kaw nna marang htu sawng ai majaw, sharut ga gyi nna mung shawa ni a yi sun hkauna lamu ga hkai sun ni hten run mat ai lam na chye lu ai. Shingra hpyen a majaw, yi sun hkauna lamu ga hten sum mat ai sha n-ga, masha asak si sum ai lam ni mung nga ai re lam, Kayin mung shingra hpyen makawp maga hpung ni tsun ai. Ya aten mung shawa ni a yi sun hkauna hten sum mat ai majaw, malu masha yak hkak nga ai sha n-ga, du wa na shaning hta, hkai n mai nli ni mung n nga ai madang du hkra, jam jau nga ai lam, ginra shi sawk ni tang madun da ai. Mung shawa ni a lamu ga eka hkying lam hten sum mat ai hte, dai ginra na mung shawa ni gaw nga shara malu masha hte hkamja lam a matu karum ningdum ra kadawn nga ai lam, KNU ginra, Hpapun, KNU hpyen dap, daba 5 kaw lai wa sai shata kaw nna, Myen hpyen dap hte KNU laknak lang rawt malam hpung ni a lapran, hpyen masa shada hkat ai hte, gasat gala majan mung byin ai majaw, hpyen yen mung shawa 2000 lahta nga taw sai re hte, dai hpyen yen mung shawa ni nga shara malu masha yak hkak jam jau nga ai lam matut chye lu ai. Israel asuya kawn Lebanon mungdan jarik mayan kaw shakum bunghku hkum pat nga ai shiga. Hezbollah kasu kabrawng hpung ni a dingsa gasat lam hpe makawp maga ai hku nna, Israel asuya gaw mungdan dingdung daw Lebanon mungdan hte jarik matut ai ginra ni hta shakum bunghku hkum pat tawn da ai lam, September 7 ya shani AFP shiga hta tang madun da ai. Israel asuya gaw Palestine laknak lang hpung ni a dingsa gasat lam hte Afrika dan na buhtawt masha ni hpe ninghkap na matu, lai wa sai shaning na na kaw nna, West Bank hte Gaza ginra ni kaw shakum bunghku hkum pat tawn da sai hte, ya aten Hezbollah kasu kabrawng hpung ni a dingsa gasat lam hpe makawp maga na matu, Lebanon mungdan hte jarik matut ai ginra ni hta shakum bunghku hte hpawn CCTV shakap nga ai lam shi sawk ni tang madun da ai. 2007 Israel hpyen dap kawn Lebanon mungdan dingda daw kaw nna hpyen n-gun yawng dawm la mat wa ai hpang, UN a jarit masat mahkrat hte maren, Israel asuya gaw tinang ginra maga sha shakum bunghku kumna ngu tsun da ai rai tim, shara nkau hta Lebanon mungdan lamu ga ginra lawm mat ai majaw, Lebanon asuya gawn dai shakum bunghku gaw gap lam hpe ninghkap sa wa na lam tsun da ai re hpe chye lu ai. 1967 shaning Israel hte Arab mungdan ni a lapran 6 ya majan byin ai hpang, Israel gaw htingbu Arab mungdan ni a lamu ga law law hpe lu zing madu la da ai rai tim, ginra law law hpe Israel asuya gawn bai nhtang ap ya sai re. Golan bum mayan hpe gaw ya aten du hkra Israel naw zing madu da ai rai nna, dai lamu ga ginra ni hpe Israel asuya gaw Israel mungdan na lamu ga ginra hku masat la na matu hkyen nga ai hpe chye lu ai. Mungkan mungdan law law gaw dai masing hpe ninghkap nga ai rai tim, America asuya gaw madi shadaw ya na masa nga ai lam shi sawk ni maram da ma ai re. Miwa asuya kawn Afghanistan hpyen dap hpe hpyen shaman shakyang karum ya ai shiga. Miwa asuya gaw mungdan kata dingsa gasat wa mai ai kasu kabrawng manghkang hpe jau tau makawp maga ai hku nna, Afghanistan asuya hpyen la ni hpe hpyen shaman shakyang ai lam sharin karum ya nga ai lam Rekta shiga kaw na chye lu ai. IS hte Taliban hpung ni hte gindun ai laknak lang kasu kabrawng hpung ni gaw Afghanistan mungdan kaw daju nna, Miwa mungdan kata de kasu kabrawng manghkang shabyin wa mai ai majaw, Miwa asuya kawn Afghanistan asuya hpe bum sin hpyen dap gawde karum ya sai sha n-ga, Afghanistan asuya hpyen hpung ni hpe Miwa mungdan kata de hpyen shaman shakyang karum ya nga ai hte, Afghanistan asuya hpe hpyen gasat gala helicopter tsi mawan htaw ginlen ai hta sung lang na matu, gun rai htaw nbungli lahkawng mung karum jaw ya ai lam, Miwa mungdan na Afghanistan sumsan salang, Janan Mosasai shi sawk ni hpe tsun da ai. Afghanistan mungdan Sumpraw Dingdung Daw kaw bum sin hpyen dap hpaw shabawn wa ai lam gaw, Sumpraw ka-ang mungdan ni kaw nna bai nhtang wa ai kasu kabrawng masha ni shada n-gun kahkyin nna, Miwa mungdan kata dingsa gasat kasu kabrawng manghkang shabyin ai lam n galaw lu hkra, jau tau makawp maga ai lam re nga nna, Mosasai matut tsun da ai. Lai wa sai shata laman Miwa asuya gaw mungdan sana daw na Afghanistan mungdan hte jarit matut ginra mayan hta, Afghanistan asuya hpe Afghan bum sin hpyen dap gawde karum ya ai hpang, Miwa hpyen dap mung dai shara mayan hta dap jung shara jahkrat ai shiga mawng wa ai rai tim, Miwa asuya gaw tsun ningdang da sai re. Miwa asuya gaw lai wa sai ten ni hta Afghanistan asuya hpe sut masa sha madung karum madi shadaw jaw ya nga ai rai tim, 2016 shaning mungdan lahkawng a lapran hpyen masa matut mahkai wa ai hpang, hpyen laknak arung arai ni hpe matut manoi karum jaw ya nga ai re hpe mung chye lu ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng, ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.